Ka nam mite ho. Tukah lah hi thu kija ho, ahilou le ajat jat ijakai hung viral ho hi i ngaito a i gel le lungnat lhaset um behseh jengin. Ipi mong mong i gel lou a, hitia eiho le eiho kikah a hi kitha gimnei na hung um kit ham, athah beh a na. Hiche tobang hi vei hi i pailhah lou le tuchan a hi angai ngai hi nalai diu chu. Mihem khat, Pathen sem khat kihi a, mi hinkho chu i melma tailou ti dau tu na, i sopi khat, i thisan kibahpi khat. Mihem hinkho chu ala ding chu eiho ahipouvin na, Pathen lah ding ahin na. Eihon hitia mi hinkho ga la, mi ga tha ti ho hi, eiho le eiho kikah a hung ging pan kit tan na. Kei jong nei tha mai thei u hi, nikhat le kasei thei poi hijongle, ka pohnat behseh jeh a tuni kho a chapang cha hijongle, nana jah diu kadei jeh a kahin sei ahin. Tu chunga i upau, i sopipau, i loipau, i lamkaipau, melse tah a, kilom lou tah a hitia aphat lou chang lou a ahinkho hung bei vang chu pohnat um mama jengin na. Ama jong chu hinge, mona jong anei mai thei. Ahilou khat le mipha, mihoi ahi jeh a kithat jong hi mai thei. Ngaidam lel umlou hi na, mihem hinkho khat ga kilai jeng ti vang chu aneo alen in i deilou deu hin na. I bang gal le tol lai tah, gal khoh lai tah, jachat um behseh jeng uvin. Tu chung thusoh chu achaina hisah go hitin. Ipi ham tulai tah a i bol u, i tup u, i kah u, koi ham? Ahithei le vang lungset tah in tunung tuban hitobang hi bol da taute, ka nam sepai ho hihen, Lamsao ho hihen, volunteer ho hijongle, eiho lah a tobang hung lhun kit dei umlou pen chu ahitan. Nunao chapang nasuling lau mama jeng uvin. Pathen in i kitona diu le kipunkhom na diu a tu chunga hi gal le tol ahin umsah tobang ahin na. Hiche Kuki chaten i kisan them lou le tu chung gal hi khonung le kinahsetna, tu chung gal le tol sanga khohse jo, hoise jo, i chung uva ahin lhunsah kit thei ahi ti hi kamu in na. Mi jouse ki-oimo ding, kinoise ding, kisimmo ding koima um tapon na. Nang nabol thei le min nang abol thei. Ken kabol thei le nang nabol thei ahin na. Thal nanei le thal kanei. Mi natha thei le mi katha thei ahin na, tulai khang. Hijongle eiho hi Pathen hing hou ihiuvin na. Imacha vang kahipoi, Pathen thu kahin sei nat tha vang ahin. Ka pohnat jeh a kahin seidoh kha ahin. I gamsung gave leu chun Moreh lang, Sugnu lam, Jiribam lang, eimi lhom deuna ho ve leu hen. Hiche nalung u kham lou ham na, galkap hon vang hoi tua napohnat deu katahsan. Ipi bol leu hen, ipi ti um leu hen, Kukite ichennau atamjo hi ihuhdoh thei diu ham ti pa ngaito jo hitin na. Nasopi khat, nalamkai khat, nachapang khat seikhel ho maimai in kisaboi hih uvin lang na. Nalung jong gel koi hih uvin lang. Tha ding ngai jong le, ola gam tum mei ding lou kithat to kit nau te lang khat ana. Tu dinmun in vang ngau hitin. Hahsatah le genthei tah a gampam a um ho hen lang, chule Kuki sepai pang ho hen lang, service nei ho hen lang, mi jouse hi ikithokhom uva hitia cheng khat cheng ni ipohdoh khom uva, nampi a dinga sum itokhom uva na, front line a um ho dinga ti taute. Apoimo um a le min jan khat kah lou a sang sang, eiho mi genthei ihi talou chu Kuki chate. Kitokhom a hitia nakilungton deu ahipou le tia napeh jiu, hung kipe ji ahin na. Eiho le eiho kikah a hitobang boina ho hung um teng le vang, ngainom jong um ji pon, thaset jong um ji in na. Hijeh chun gam le nam vaipo ho hihen, CSO lang hihen, galkap lamkai ho hijong leu hen, lungset tah in phat jouse a jingkah nilhah a kitona ding thu jong isei diu ahi. Loi chapang khat chu seikhel khat, bolkhel khat ahin nei a ahile, ga kivoh sanga, kampha a ihou a le mi phalou khat jong chu hung phai jeng thei ahin na, chu ihesoh kei jiuvin. Lungset tah in, tunung tuban le tobang thu avel in bol tapou tin na, jang kaja nom tapouvin. Pathen galkap mo tin, galkap ma gache a, ga ki show off maimai ho jong. Pachat na mo va hi na. Thi ding kicha lou a galkap ho vang hi Pathen in jong ahet, nampin jong kihe ahin na, koi koi neiu ham. Jana sangpen jong kahin peuvin. Chule galkap hon lungset tah in khopi sunga kisaboi a che le vah le ho na. Amaho jong hi, amaho nopsahna ho jeh in nangho kisulung neo go hih uvin lang na. Gal nei ihiuvin, galkap thei a na um jeh uvin Pathen thangvah uvin lang. Minu mipa te hon jong nachate ho lungset tah in galkap nom ho sol uvin lang na. Gamdang a najamsah jeng sang uva chu hapta khat cha hijongle frontline a gapan le phachom ahin. Chule mi hausa hon jong ti taute. Mi hausa iti teng le koima mi hausa lom lom i um pouvin na, millionaire, billionaire i um pouvin Kuki te. Anei dom hon jong nanei u it hih uvin lang. Hong phal tah in kho hin mang uvin lang. Frontline a i sopi ho, galkap ho hi phatecha i support jing diu. Tua hi Biren jong, achapang ho toh, Arambai ho toh nom diu a kihou. A cabinet hon jong eiho eidou, Arambai jong eiho eidou, Biren jong eiho eidou. Eiho eipanpi ding mong mong mi umlou hitan na. Indian government jong kineppi thei hi be tapon. Hiche jeh a hi phaten geltoh dom u hitin, eiho eipanpi thei u koi ham, eihon agu a ikihet got u angai jin na. Bu aneh mai mai u kho. I nganse got lou diu ahi na, dammo hahsatna anei diu. Sil le chan a hung kivat diu ahin. Akidong jengin. Ngaichat jouseu hi 100% na kipe jou pouve, frontline a um ho lungneo hih uvin lang. Nangho hi khang khang a mang talou ding record na hi tauvin na. Kuki te hin gal kum 3 ahi jin alhangpi a hin lungneo pou tin na. Kum 3 dou dingin kigo phot u hitin. Tua hi ajat jat hung kiphut doh e. Hijongle ajat jat party chom chom kiti le eiho mama ihiuvin na. Kahepoi, UTV chu aum tan, CVDF aum tan, tua MVV, Mizo Village Volunteer ajat jat ahung um in. Hiche ho jouse jong eimi ngen ihiuvin na, pachat um mama jeng, gal dou ding a hung kiphut doh ahi diu i kinem uvin. Lamka sung ha dehset in gal long abang tapon na. Kei jeng jong mihem mu dingin tahsa nom deh uva hinkho mang kabang tan. Niseh a bazar kihong, January, February, March chan ho chu, neokhat Wednesday jong strict dom lai chu, peace ground koma kho na. Thigal ho teng taute, nute pate ho. Tua vang Wednesday jeng jong hi phatecha koiman kinit nom talou. Chule CSO langa pat a ipi thu um ham ti vang kahe deh pon na. Gal nei jong ibang tapou atheng pen a, gampam a i um teng le chu lai lungai lungkham ji. Agel a kigel khoh ji. Langa ka um, i um man a hi, langa ka um tah jeh a hi, ka nam ka ngailut lou ahipon na. Gam chom a um ho khun nahet diu ahin. In lam thuboi dan hin ha khol dehset diu ka tahsan in na, duty petna ho a jong phone na khoi nom diu. Adeh a tu chunga thilsoh vang, alungna lou umlou hi, o, chapang khoi lou ho jong. Tamin na thao chu. Hin seidoh jeng leng na, ka punam behseh jengin, ama chu kahet kha mi, ka kivop kha pi jong ahipon. Hitabanga nam lamkai khat jeng taute na, gam le nam ngailutna jal a hung kipe khat na tha jeng u vang chu, Pathen nang i oi lou diu. Chuchu achaina le patna hisah uvin na. Chule group dang dang, organization chom chom, samsao hihen, volunteer lang hihen, thingnoi lang hijongle, lungset tah in kitha kimat vang eilah in, bolkhel len pen neipa jong ngaidam uvin lang na. Tuchung gal beh hin kitham nom lang, ol a kitham tau tin. Kasei ma banga chu koima kinoise thei umlou ahi. Eiho hi lamkai neite ihiuvin, lamkai deite jong ihiuvin. Chule lamkai thungai tah jong ihiuvin, lamkai thungai lou tah jong ihiuvin na. Vannoi leiset a afarak pen jong ihi maithei u hitai Kukite. Ipi le Pathen bel u hitin na. Aneo a kon alen chan gei in. Pathen tahsan leu hen. Lamkai kiti chu ichunga lamkai chu Pathen leng dinga thao anu a isap diu, igel diu. Mo thu thoi chon diu. Khuti le kon ithina lom lam a bol ding ham na. Hinge. Ga ve leu chun nikhat ni dunga Jiribam langa eimi ho in kihal ho bang na. Arambai ho hi dinga ginmo ho na ti mai mai u chu. Amaho bang chu einu kavam jeng thum le li eimi hon imacha kile thu thei lou chu. Lungkham um dan chu na. Chule thao hin kap ho in kipapi uvin na. Tulai tah dinmun a hin, district jouse hi kavet le firing hi athip tabang in aum in na. Lha masa vang chu kana jeng ahin mi jouse. Keihon vlog kahin bol bol bang vang kakipa u ahi deh poi na. Hiche YouTube chu kabol u le, cheng khat cheng ni kamu u hin na dollar khu. Ti sum 8000 9000 chu kimangcha kit na ahin na. Lungset tah in gal kap thei lou ho jong hi, nei ha oimo behseh hih uvin lang, YouTube lang panga ong. Ka min ama dinga phachom behseh bol hih jongle vang sum kalo u hin, hiche sum a chu kalhai lei lou ahin na. Kithangsetna nang dim pou hitin. Khopi sunga hi, niseh a hi, ju dona vang um nalai ahin. Nampi boi hepha lou ong um ahin na, inam sung uva. Hiche ho joh hi iti semtup ding ham na. Chuteng le kaga seinom kit khat chu drugs nena lampi panga ngui deh duang a um nalai in na. Hiche ho hi Pastor Evangelist hon na, kasei dinga lom hih jongle neokhat hung sei inge katin. Gam chom a KCC hita te, ECA hita te, KBC, EBC na, UPC, missionary thupi tahtah Tripura gam, Jharkhand gam, kol le vai gam a isol sang uva khun, i Lamka khopi uva hin niseh in Pastor Evangelist hon Bible kikou uvin lang, vah uvin lang, taona manpeh uvin lang, hil uvin lang, hilou chun, hitobang a lou le ai ne, anupa, anupa, acha kikai a, kham deh duang um talou dingin katahsan e. Kasei khel nei ngaidam uvin lang, lungset tah in ka video vechai jousen. Kasei khel chu um tei ding ahin na, kakiging mo in. Nei ngaidam jou lou ding lou vang ka umna hung uvin lang, nei hung phoh uvo o. Kakipah e, ha sei sao lang kasei khel um ding ahin. Tun lha a ka YouTube vechai jouse ho chunga kipa thu kahin sei e. Amen.